Having a relationship with wai is easy because we do it every day. Koro getting tuna for the poukai every year. The cuzzies checking the awa before popping a manu. Aunty doing a karakia before gathering the harakeke. So when our tamariki notice the water is paru, we know something is up. Nā reira, me aha tātou? Anei tā tātou rauemi tātari wai, nā tātou, mā tātou. A resource to engage with and amplify the voices for our waterways. This framework supports us to make decisions with our awa, for us now and for generations to come. Because we are water, and water is us. Ko wai au? Ko wai koe? Ko wai tātou? Te Ārohirohi o Raukawa. Anei tā tātou rauemi tātari wai.